bel salut a duc chenc. Ve dajon l benvegniù a na neva puntada de Da Faça n curt, n program de informazions su la neves istituziuneles del Comun General e di comuns de Faça. La neves de chësta setemëna. L Comun de Moena l à chela de tor su al lurer, cun cuntrat de lurier a temp no determinà e temp pien, n funzioner contabl D, posizion de retribuzion I, per l setor conc e finanza. La domanda de amission la cognerà ruert te Comun de Moena, ufizio protocol tel pian prum, dan deles 12 del lunes ai 3 de merz. Per informazions se pöl jir su la piata internet del Comun de Moena o podedeve oser al ufizio canzeleria del Comun medemo o rì ala jent dal lunes al vender, da mesa las 9 ales 12. La Gran Vera. Per sie cede ann, associazions, privac e comuns porta adant scomenzadives. Jon a scuter Rebecca Sommavilla, secretera del Desc per la Vera, che la sarà pont de riferimënt per duc i projec coordenè dal Comun General de Faça. El Comun General, en ocasion del centené, el me à dat l'enciaria de meter ensema en projet organich co le proponete de le scomenzadive che i comuns, i enc e le associazions vel portar dant col coordenamënt del Comun General. Endana l'é pea via na bona colaborazion anter l'Istitut e l'Associazione Sul Fronte dei Ricordi di Moena per meter en esser la mostra event del Federspiel, colezion de gran nonzech. Anche l'é stat ence na scontrada co l'APT per ruar ala publicazion de na mapa dei siti dela Gran Vera te Fascia. Ai 30 de gené l'é stat endrezà l Consei General. Jon a veder col ombolch da Moena, Riccardo Franceschetti, la neves sul pian stralcio. Sion stac bon de ruar jù con el piano stralcio dela viabilità e mobilità, crede che per el Comun General é stat n obietif muie ambizios, che sion stac bon de portar a ciasa, e soradut crede che va minga sotrizà l fato che sion stac bon de trovar n'unità de vijion da man de duc. E crede che duc i comuni à fat la so part, l'é stat fat, soradut l'é stat metù na man al ciampanile, calchedun l'à fat n picol pass endò, ma per el ben comun de duta la val. E chiò sarà na previjion de opere per i prossimi agn. On portat tel breve periodo chël che l'era le principali, le maore priorità, e crede che la val te sto momënt la à esse pianificada l so davegnir te na maniera da risolver chël che l'é i principali nodi del trafich, insoma, donca le strade, donca i sistemi de mobilità alternativa, coi impianti Porta Mont e soradut i parchegi e la ciclabile che l'é muie importante. Ultimo pont, l'é zënzauter ence da sotrizar la sistemazion dela viabilità per i joves del FEDAA, perché l'é n auter problema gran che varderon de risolver ti prossimi agn. Come ombolch de procura son muie content, perché dapò 23 scontrade dela comission, n gran lurier ence de concertazion con duc i comuns e ence co la comunità, pense che on fat n bel laoro e on portà a ciasa n bon risultat. Ve recorde che per aer informazion podedeve oser al Comun General per telefon o su la piata internet. Devel pai de ne aer scutà su. Ala setemana che ven.